Tov zorqv yietc zungv gorx-youz dorh muoz. A'hneiv duqv bun yietc zungv mienh muoz. Mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou. Gong-Zoh sou da'hmz zaang, Gong-Zoh da'hmz zaang 17 yiemc. Se gorngv tov lorz duqv buatc liuz, yie tov doqc yiem 17 yiemc mingh. 대제사장과 그와 함께 있는 사람이, 즉 사두개인의 당파가 다 마음에 시기가 가득하여 일어나서 Zoux gau domh sai mienh caux ninh nyei yietc zungv doic, dongh Saa^ndu^si wuov jauv mienh, hanc haic gong-zoh mbuo. Ninh mbuo ziouc zorqv gong-zoh mbuo dorh mingh wuonx jienv domh zuangx loh. 주의 사자가 밤에 옥문을 열고 끌어내어 가로되, Mv baac naaic muonz maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih koi loh gaengh dorh ninh mbuo cuotv mi'aqv, mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv zorqv naaiv deix siang-maengc nyei jauv-louc jiu yietc zungv gorngv bun zuangx mienh muangx oc. Lungh maanc lungh mbiouh mbiouh njang hnangv, ninh mbuo ziouc ei jienv naaiv deix waac bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux zuangx mienh aqv. Domh sai mienh aengx caux ninh nyei yiem wuov deix mienh doic daaih zunv ninh mbuo heuc gunv sic wuic nyei mienh, se I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gox daaih nzoih yaac paaiv baeng mingh wuov loh dorh gong-zoh mbuo daaih. Mv baac mingh taux wuov, baeng maiv buatc gong-zoh mbuo. Ninh mbuo nzuonx gunv sic mienh wuov gorngv, Yie mbuo taux wuov loh yaac buatc forv jienv longx nyei, baeng yaac zuov jienv gaengh ndaangc nyei. Mv baac yie mbuo koi bieqc maiv buatc yietc dauh mi'aqv. 성전 맡은 자와 제사장들이 이 말을 듣고 의혹하여 이 일이 어찌 될까. Goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng caux sai mienh bieiv mbuo haiz naaiv deix waac, ninh mbuo lamh hnamv maiv tong, maiv hiuv duqv naaiv deix sic nqa'haav oix zuqc hnangv haaix nor. Wuov zanc maaih laanh mienh daaih gorngv, Muangx gaax, meih mbuo zorqv wuonx jienv loh wuov deix mienh ih zanc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov njaaux mienh aqv. Baeng bieiv caux ninh mbuo nyei baeng ziouc mingh dorh gong-zoh mbuo daaih, mv baac maiv zoux ciouv bun gong-zoh mbuo. Baeng gamh nziex zuangx mienh haih zorqv la'bieiv zong ninh mbuo mv bei. Baeng dorh gong-zoh mbuo daaih souv jienv gunv sic mienh nyei nza'hmien, domh sai mienh ziouc zaah naaic ninh mbuo. Ninh gorngv, Yie mbuo hatc meih mbuo cin-maanc maiv dungx longc naaiv deix norm mbuox njaaux mienh ni. Mangc gaax, meih mbuo njaaux nyei leiz zungv buangh Ye^lu^saa^lem Zingh a'niaa liemh wuov laanh mienh daic nyei sic meih mbuo zoux oix hoic yie mbuo ndaam-dorng. Bide caux wuov deix gong-zoh mbuo dau, Yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh. Meih mbuo zorqv Yesu ding daic, ding jienv ziepc nzaangc jaax daix ninh. Mv baac yie mbuo nyei ong-taaix Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang, bun ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx zoux bieiv-zeiv yaac zoux Njoux Ziouv, bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Yie mbuo weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun zuangx mienh. Ninh nyei waac nyei mienh, Singx Lingh yaac caux yie mbuo wuov zoux zorng-zengx. Yie tov nzauc nzengc mbuo naaiv. 지금 이 세상에서 가장 큰 일을 행하신 하나님과 함께 있지만, Ih zanc mbuo zoux nyei gong za'gengh nor hlo, Ziouv caux mbuo yiem, dongh ih zanc deix, dongh norm lungh ndiev. Weic zuqc mbuo yietc zungv maaih m'zing, mv baac maiv zeiz yietc zungv dauh dauh mangc duqv buatc Ziouv. Wuov deix mbuo souv jienv naaiv deix sic nyei nza'hmien nor, mbuo mv haih zoux duqv. Hnyangx-hnyangx mbuo koi wuic, IYF nyei wuic. Weic zuqc wuon baengc daaih, i hnyangx jiex daaih mbuo mv haih zoux duqv. Se gorngv mbuo mv maaih corona nor, mbuo juangc jienv koi wuic longx duqv ndongc haaix zeiz nyei fai? Weic zuqc maaih corona, mbuo duqv juangc jienv koi wuic maiv gunv dungx nqoi ndongc haaix. Ih hnyangx se 2022. Mbuo oix juangc jienv koi lungh ndiev wuic. Mbuo dingc ziangx koi wuic jiex daaih naaiv deix hnoi, dongh naaiv deix ziangh hoc, daaih taux ziangh hoc mv baac mbuo corc maaih camv nyungc. Mbuo aengx hnamv gaax corona nyei baengc nor nzengc nyei fai mv gaengh. Mv baac maaih yietc nyungc zien nor mbuo maiv haih gorngv duqv cuotv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh yiem caux mbuo. Naaiv se naaiv nyungc gong mbuo maiv haih zoux duqv se gorngv maiv maaih Ziouv nor. Zien-zien naaiv nzunc yiem Busan nor duqv mbiungc hlo, mv baac zien-zien nor maiv maaih yietc norm mbiungc ndiepv. Zien-zien nor yie laengz zingh Ziouv, corona yaac dingh mi'aqv. Daauh hnoi yie mbuo hnamv gorngv oix bun 16,000 laanh mienh juangc jienv koi wuic. Mv baac yie mbuo hnamv gorngv naaiv deix yietc zungv mienh naaic zueiz haic. Mv baac dongh wuov norm biauv, dongh wuov mbuo cingv wuov norm biauv nor, mbuo maiv haih zoux duqv, mv baac mbuo koi nqoi aengx tengx mingh gauh hlo, bun biauv gauh hlo. Yietc zungv mienh nor zueiz nzengc mi'aqv, mv baac ndau wuov dorngx corc maaih dorngx zueiz. Yie mv hiuv duqv gorngv yietc zungv mienh nor ndau wuov zueiz mi'aqv, mv baac corc maaih dorngx kungx nyei. Weic zuqc yie hnamv gorngv buatc taux Ziouv Tin-Hungh nor dorh mbuo, naaiv nyungc naaiv se gengh zien haic. Naaiv nzunc wuov guanh mienh hoqc linc sin zaangc wuov yiem Ukraine daaih, ndaangc wuov yie mingh taux Naamh Bung, Meiv Guoqv, yiem buangh hungh diex Brazil. Nqa'haav yie mingh taux ninh mbuo nyei jiu-baang, Tin-Hungh nyei jiu-baang, bun yie tan Ziouv nyei doz bun taux 2000 dauh fin-saeng yiem naaic. Weic zuqc yie mangc buatc yie nyei ziangh hoc, yie nyei ciex ndaix mingh nor mingh taux Đức, yiem Brazil mingh taux Meiv Guoqv liuz, nqa'haav nor yiem Đức nzuonx Hàn Guoqv. Weic zuqc nor nqa'haav yie cingx daaih mangc buatc yiem Brazil fai Đức nzuonx taux Hàn Guoqv yaac fih hnangv nyei. Weic zuqc yie yiem Brazil, weic zuqc nor gunv gong mienh nyei mienh gorngv ndau wuov oix zuqc mingh taux Đức nor orn hnyouv dongh wuov deix mienh ndortv naanc. Yiem Đức nyei hnoi-nyieqc dongh wuov hnoi yie taux Đức nor gorngv dongh naaic hnoi nor maaih duih mbiungc. Mangc nor lungh nor duih mbiungc. Mv baac dongh wuov hnoi yie njiec ciex ndaix yiem Đức nor lungh nor za'gengh nzueic. Weic zuqc norm ziangh hoc nor fin-saeng O Yong Sin nor za'gengh laengz zingh. Weic zuqc nor yiem Đức nyei gorngv taux duih mbiungc fai nor ndau wuov mv dorngc. Weic zuqc fin-saeng taux nor lungh duih ziangh hnoi mbiungc. Wuov deix mienh yiem Ukraine zuqc wuonx jienv yiem wuov naanc maanc naanc huingx. Dongh naaic hnoi yie mbuo gapv zunv nor maaih taux 1500 dauh mienh yiem naaic, yiem Ukraine taux Đức, yietc zungv gorx-youz dorh muoz jiu-baang. Kuv fienx hengx douh jiu-baang zipv wuov deix mienh ndortv naanc nyei mienh tengx bun ninh mbuo zoux nyungc gong wuov nyungc gong, yaac tengx bun hungh diex yiem Đức wuov deix mienh muoz doic yiem Ukraine za'gengh a'hneiv. Gunv yie nyei mienh daaih taux nor bun yie mingh taux yiem Đức orn hnyouv. Dongh naaic muonz nor yie mingh taux naaic norm biauv, yietc zungv mienh nor zueiz buangv nzengc. Zien-zien baaux nzung nyei mienh za'gengh nor baaux nzung longx haic. Yie mangc buatc naaiv deix mienh yiem Ukraine maaih guanh hoqc linc sin zaangc nyei mienh. Ninh mbuo oix daaih taux, gorngv taux oix mingh taux Hàn Guoqv koi lungh ndiev wuic. Weic zuqc ninh mbuo taux nor yie a'hneiv, weic zuqc yie maiv maaih tengx ninh mbuo, ninh mbuo oix zipv visa fai maaiz ciex ndaix nyei waeqc. Weic zuqc mv deix mienh ndortv naanc nyei mienh maiv maaih nyaanh maaiz ciex ndaix za'gengh zien. Weic zuqc yie orn ninh mbuo nyei hnyouv liuz nqa'haav yie nzuonx Hàn Guoqv. Naaiv guanh maaih mienh nor, taux Hàn Guoqv nor hnangv haaix nor. Weic zuqc ninh mbuo gorngv mingh taux Hàn Guoqv, weic zuqc mingh taux koi wuic yiem Hàn Guoqv, weic zuqc nor yie mbuo oix hoqc linc sin zaangc yie mbuo zipv zingh nyeic da'yietv nyungc. Naaiv nyungc naaiv haaix dauh nor hiuv duqv ndaangc. Weic zuqc naaiv nzunc nor Meiv Guoqv nor za'gengh hoqc linc sin zaangc za'gengh nzueic. Weic zuqc nor daauh dangh yiem Meiv Guoqv nyei mv guanh norm ninh mbuo, weic zuqc nqa'haav nor ninh mbuo oix duqv zipv da'yietv nyungc zingh nyeic. Naaiv leiz naaiv nor ciex ndaix maiv nangc maaih ndaix. Maaih deix jauv maiv maaih ciex ndaix ndaix, weic zuqc hnangv naaic cingx daaih ninh nyei jaax nor hlang haic. Dongh naaic hnoi ninh mbuo nor seix, weic zuqc Ukraine nyei hoqc linc sin zaangc nor za'gengh longx haic. Yie mangc buatc, o, yiem ninh mbuo nor oix duqv zipv da'yietv nyungc zingh nyeic. Mv gunv yie dongh naaic hnoi yie wuov mangc nor, weic zuqc hnoi nor mangc nyei mienh nor wuov biaa dauh. Hnoi yie maaih gong-beqv yiem Seoul. Weic zuqc nor dingh liuz yie nor zueiz jienv cie nzuonx, dongh naaic yie muangx điện thoại gorngv taux Ukraine duqv zipv da'yietv nyungc zingh nyeic. Yie nor zien-zien nor a'hneiv, weic zuqc nor yie buatc taux Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong za'gengh longx haic. Zien-zien mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nqa'haav maaih haaix nyungc sic nor cuotv, mv baac maaih yietc nyungc mbuo buatc taux mengh baeqc. Naaiv yietc zungv naaiv deix nyei sic yiem mbuo nyei maengc, naaiv zeiz mbuo zoux nyei gong, naaiv se Ziouv nyei gong. Weic zuqc mbuo zipv Ziouv Tin-Hungh nor oix dorh mbuo. A'hnoi hmuangx nor, yie mbuo koi wuic yiem biauv Jangx Si, yietc zungv mienh nor taux nor zueiz buangv nzengc yiem norm biauv. Weic zuqc baaux nzung nyei mienh za'gengh nor ndau wuov baaux nzung duqv kuh muangx. Weic zuqc mbuo mv duqv maaih ziangh hoc nor za'gengh laengz zingh Ziouv. Zien-zien nor yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh zoux gong jiex mbuo nyei maengc. Ih hnoi yie oix gorngv caux yietc zungv gorx-youz dorc muoc, mbuo maaih m'zing. Zien-zien yie nyei m'zing nor za'gengh nor longx. Ih zanc yie hnyangx-jueiv gox, yie nyei m'zing yaac maiv longx. Ih zanc yie oix zuqc dangh muoz-ziux. Ih zanc yie longc norm muoz-ziux nor se dangh nor 20 hnyangx jiex daaih aqv. Ndaangc wuov yie mingh caux ndie-sai biauv, mingh taux m'zing zornc m'zing nyei bungh nor naaic gaax gorngv zorc diqv dien nyei, tiuv diqv dien nyei gingx nor muoz-ziux nor gauh longx. Weic zuqc nor yie zipv duqv nyei ndie se hnangv duqv wuov duqv norm muoz-ziux daaih dangh, yie weic zuqc yie maiv ziangh hoc mingh taux ndie-sai biauv. Maaih yietc nyungc nor yie nor laengz zingh haic Ziouv. Mv gunv gorngv yie mangc zien nor hnangv naaic baac, se gorngv yie mv hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, naaiv nyungc yaac maiv longc jienv. Mv gunv yie mangc buatc nor zien hnangv haaix yaac baac, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mangc dorngc nor cingx daaih longc jienv. Mv gunv gorngv yie maaih zuiz camv ndongc haaix yaac baac, mv baac Ziouv mangc buatc yie maaih zuiz nyei fai? Ziouv Tin-Hungh mangc hnangv haaix nor cingx daaih longc jienv. Zien-zien yie se yietc dauh mienh maaih zuiz camv, mv baac maaih hnoi Ziouv laengz caux yie. Ziouv Tin-Hungh nor gorngv caux yie yietc hungh haic. Yie maiv jangx taux meih mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv eix leiz se hnangv haaix nor? Eix leiz se Ziouv Tin-Hungh maiv mangc yie nyei zuiz. Yie se mangc buatc yie nyei zuiz, funx yie nyei zuiz. Ziouv gorngv, yie maiv jangx meih mbuo nyei zuiz caux meih mbuo zoux nyei waaic sic. Mv gunv gorngv zuiz fiev yiem haaix norm dorngx baac Ziouv nor mv jangx. Se gorngv yie jangx taux yie nyei zuiz, Ziouv yaac fiev jangx yie nyei zuiz nor, yie caux Ziouv Tin-Hungh nor ziouc maaih camv nyungc sic. Weic Ziouv Yesu nyei nziaamv, Ziouv gorngv, yie maiv jangx meih nyei zuiz caux meih mbuo zoux nyei waaic sic. Naaiv maiv zeiz gorngv taux zuiz hnangv. Weic zuqc naaiv yaac maaih cuotv daaih yiem taux mbuo nyei maengc. Zien-zien nor, yie laengz zingh haic Ziouv. Maiv maaih haaix joux waac nor haih gorngv duqv nzengc taux Ziouv. Yie mingh zoux baeng 1965. Ndaangc yie mingh zoux baeng, weic zuqc yie yiem nor jiu-baang faix yiem Ciang-Baa^ndi. Yietc hnyangx yie daux gaux tov Ziouv, tov Ziouv tengx bun yie mingh bieqc mingh zoux baeng nyei ziangh hoc. Yie mingh zoux baeng ziangh hoc dongh naaic yie zoux nduov wuov, weic zuqc yie mbuo doqc taux nduov wuov hiuv duqv taux viễn thông. Weic zuqc hoqc yiem naaic viễn thông nor yie mbuo yiem wuov Daejeon. Weic zuqc yie se yiem wuov norm horqc 311. Weic zuqc yiem naaic norm dorngx doqc sou za'gengh nduov wuov hepc haic. Yiem 311 liuz nqa'haav suiv mingh taux Wonju. Weic zuqc yiem baeng, yiem naaic gu'nyuoz nor bun nqoi yietc douc yietc douc, bun nqoi nduov wuov yietc norm biangh caux i norm biangh. Weic zuqc nor bieqc nqa'haav yietc hnoi i hnoi yaac ganh nyungc. Yie se da'yietv guanh. Yietc zungv yie nyei nqa'haav nor kungx nduov wuov gauh aiv yie. Naaiv zeiz yie nor yie haih zoux duqv, weic zuqc yie buatc taux naaiv se yietc zungv Ziouv zoux. Yietc nor leiz-baaix nor yie mbuo gapv zunv nor nduov wuov maaih buoqc zaangc. Weic zuqc nor leiz-baaix yie mangc buatc ninh mbuo, yie nor njaaux ninh mbuo yietc norm leiz-baaix. Weic zuqc ninh mbuo mv haih dongz duqv. Weic zuqc nor yie gorngv caux ninh mbuo nor jorm hnyouv. Gorngv yie, meih mbuo hnoi bueix njormh yiem naaic nzangv gu'nyuoz nor kuh njormh nyei fai? Daauh dangh nor za'gengh nor aqc, weic zuqc yie gorngv mbuox ninh mbuo maiv dungx nzauh, weic zuqc meih mbuo gunv baengh orn. Mv gunv gorngv duih mbiungc fai sorng duih, weic zuqc norm ndongc horc nor loc guinh. Maaih yietc hnoi taux zien, mbuo maaih ziangh hoc nor duqv cuotv baeng. Mbuo zuqc guangc yietc zungv yiem naaiv oix zuqc ziangh njien-youh orn-lorqc. Yie orn hnyouv ninh mbuo. Nqa'haav nor yie gorngv mbuox gorngv meih mbuo haaix dauh mingh jiu-baang mingh, yietc zungv nor maaih taux 80% nor maaih yietc sung buoz, weic zuqc yie fiev ninh mbuo mbuox. Weic zuqc yiem norm dorngx nor mv maaih jiu-baang yaac mv maaih gapv zunv nor wuov buoqc zaangc taux dongh geh hnoi za'gengh juangv. Weic zuqc nor yie mbuo gapv zunv yiem naaic nor buoqc zaangc yiem norm baengh, zien-zien nor laengz zingh Ziouv. Dongh nqa'haav naaic hnoi yie mbuo nor zuqc mingh ganh norm dorngx. Yie mbuo yiem naaic nor maaih njaaux mienh nyei hnyouv yietc norm leiz-baaix, weic zuqc yie se yietc dauh gunv norm horqc. Weic zuqc nor yie oix zuqc mingh ndaangc yietc norm leiz-baaix liuc leiz njaaux. Weic zuqc nor dingh nyei ziangh hoc nor, yaac haiz norm luaav nor gorngv, fin-saeng Bauv Ov Sou 311 oix zuqc mingh taux wuov norm dorngx. Maaih haaix dauh nor heuc yie mingh taux wuov norm gorn, weic zuqc yie mingh taux wuov norm zoux baeng nyei gorn. OC 311, Bauv Ov Sou daaih taux dongh naaic baeng-bieiv nor njaaux, weic zuqc yie se benx da'nyeic dauh baeng. Da'nyeic dauh baeng baav zueiz njiec naaiv, dongh naaic yie zueiz njiec. Gorngv, Baav aac, meih ndaangc meih bieqc mingh zoux baeng nyei ziangh hoc meih zoux haaix nyungc? O, yie benx yietc dauh fin-saeng zunh kuv fienx yiem jiu-baang. O, zien nor hnangv naaic. Weic zuqc wuov dauh ong nor gorngv hnangv naaic, da'nyeic dauh baeng baav ndaangc meih, yie se yietc dauh mienh zoux jiu-baang mienh jorm hnyouv. Weic zuqc yietc hnoi yie nyei maa nor zanc-zanc daux gaux bun yie, weic zuqc yie mingh zoux baeng coc yie benx baeng-bieiv, weic zuqc yie cuotv koix sienx fim, hopv diuv, ndorpc njiec. A'hnoi yie mangc buatc da'nyeic dauh baeng baav, weic zuqc yie buatc taux mbuo gapv zunv buoqc zaangc yiem norm baengh, dongh norm ziangh hoc Juangv ndongc naaic mbuo yaac buoqc zaangc yie nor, za'gengh haiz hnyouv mun. Dongh naaic dauh gorx nor gorngv caux yie, Gorx baav, maaih haaix nyungc meih tengx yie haih tengx duqv meih nyei fai? Maaih. Weic zuqc yie mbuo gapv zunv buoqc zaangc yiem ga'nyiec nor juangv haic. Tov meih bun norm bungh yie mbuo gapv zunv nor buoqc zaangc nor za'gengh longx. Weic zuqc nor bun norm bungh yie mbuo wuov 16 norm bungh nor bun yie mbuo yaac jangv. Oix zuqc bun forv-zeih, da'nyeic baeng-bieiv baeng-bakv. Weic zuqc cuotv liuz naaic sueih binc gorx baav longc norm bungh. Dongh naaic yie ziangh yie nyei maengc. Yie mv haih hiuv gorngv naaiv yietc zungv Ziouv Tin-Hungh nor dorh yie. Weic zuqc 15, 16 norm leiz-baaix, weic zuqc norm dorngx hoc naaic yie mv haih nor yietc liuz naaic, lungh ndorm njang yie mbuo nor zuqc mingh. Yietc hlaax nyieqc yie mbuo daux gaux nor gorngv, yie daux gaux bun yietc zungv gorx-youz. Wuov deix yietc zungv mienh zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, oix zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh caux yiem zunh kuv fienx yiem naaiv. Dongh naaic hnoi yie nor doqc ziangx. Baeng-bieiv tengx bun yie nor camv, yie nor za'gengh laengz zingh dauh ong. Weic zuqc nor yie zuov jienv dauh ong nyei bungh ga'nyiec gaengh ndaangc, weic zuqc norm zoux baeng-bieiv nor bieqc. Weic zuqc yie tov zauv yieqv. Baeng-bieiv, ih hnoi yie doqc ziangx sou. Ziangh hoc jiex, baeng-bieiv tengx longc nzengc hnyouv tengx yie, yie daaih taux naaiv tov zauv yieqv. Baeng-bieiv, weic zuqc nor, baeng-bieiv nor gorngv, gorx baav zuov diqv dien. Ninh gorngv, yie hnamv taux oix bun gorx baav nor mingh taux haaix norm baeng. Weic zuqc naaiv deix baeng mingh taux haaix norm domh mungv nor, ninh mbuo oix ginv mingh norm dorngx longx. Weic zuqc yie hnamv taux se gorngv gorx baav nor nitv yie nyei sin-hlen, zien-zien nor yaac haih tengx bun yie nyei sienx fim. Zien-zien yiem norm baeng buatc taux gorx baav meih zoux nyei yietc zungv gong nor, yie jiu bun meih njaaux fai zunh yiem naaiv. O, laengz zingh, zien-zien nor laengz zingh baeng-bieiv camv. Weic zuqc nor yie tiux mingh taux wuov norm dorngx daux gaux. Weic zuqc nor yie mbuo duqv ziangh hoc nor, daaih taux naaiv lauh mv baac yie mbuo duqv goux yiem naaiv. Weic zuqc bieqc da'yietv taux da'hmz, weic zuqc wuov deix mienh hoqc duqv longx nyei cingx daaih duqv yiem naaic. Weic zuqc yiem yie mbuo naaiv norm horqc nor maaih taux hietc dauh nor duqv bieqc. Weic zuqc yie nor mv haih duqv bieqc taux yiem da'yietv taux da'hmz. Naaiv nor yie mv maaih za'eix, yie mv haih zoux duqv ziangh hoc nor haih duqv yiem naaic. Weic zuqc yie duqv zoux gong yiem naaic. Ziouv Tin-Hungh koi diuh jauv bun yie zunh kuv fienx za'gengh nor mengh baeqc. Gorx-youz dorh muoc maiv maaih haaix nyungc sic gauh hlo Ziouv. Se gorngv gorx-youz dorh muoc dongh hnyouv caux Ziouv benx yietc, gorx-youz dorh muoc meih mbuo haih hingh jiex yietc zungv yiem naaiv norm baamh gen weic haaix diuc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se domh qaqv. Weic zuqc daaih taux ih zanc yie ziangh maaih nyungc sic wuov nyungc sic buangh zuqc kouv. Weic zuqc yie mangc buatc taux Ziouv Tin-Hungh dorh yie nyei maengc bun yie caux yie mingh wuov diuh jauv. Weic zuqc wuov deix mienh zipv duqv Ziouv nyei en, wuov deix mienh juangc jienv Ziouv nyei hnyouv, maiv zeiz longc jienv nor nyanc fai mengh dauh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se longc jienv yiem ninh nyei maengc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh weic mbuo, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv Tin-Hungh nor dorh mbuo, maiv maaih haaix nyungc sic, maiv maaih, maiv benx haaix nyungc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Maaih hnoi, dongh naaic hnoi se Dingh Gong Hnoi. Weic zuqc yie mbuo gapv zunv buoqc zaangc maaih taux 200 dauh mienh, yie mbuo gapv jienv buoqc zaangc ndau wuov nqa'haav nqaang maaih gaengh koi cuotv, yie buatc taux domh baeng-bieiv caux zaux bieqc. Weic zuqc norm ziouc yie mbuoqc horngh. Weic zuqc nor, domh baeng-bieiv naaic maiv zoux gong. Dingh gong hnoi ninh mingh, dongh hnoi naaic nor, ndau wuov mingh taux zoux gong nyei dorngx. Weic zuqc nor, haiz baaux nzung liuz ninh nor, bieqc mingh mangc yie mbuo buoqc zaangc. Weic zuqc nor, norm ziouc yie dingh. Weic zuqc yie, ninh gorngv oix zuqc ndau gunv zoux jienv mingh. Dongh naaic hnoi yie nor jiez gorn njaaux jienv mingh. Weic zuqc faix nyei baeng nor, souv jienv ndau wuov juqv norm biangh nyei baeng nor, za'gengh nor ndau wuov sin zinx. Dongh hnoi yie dingh nyei zunh doz waac hnangv nor yie mv hiuv. Dongh hnoi yie dingh njiec nor, domh baeng-bieiv nor gorngv, yie tov gorngv ih ziex joux duqv nyei fai? Yie gorngv, Ceix nyungc nor mv duqv, duqv. Weic zuqc ninh gorngv, Yie maiv hiuv duqv yiem naaiv nyei yietc zungv mienh nor buoqc zaangc yiem naaiv. Weic zuqc nor yie mv gaengh haiz haaix dauh gorngv mbuox yie. Weic zuqc domh baeng-bieiv nor ndaangc wuov, weic zuqc nor maaih mborqv domh jaax, mborqv domh jaax za'gengh gamh nziex haic. Dongh naaic hnoi haaix zanc mborqv jaax nor yaac zuqc baeng daic, weic zuqc lungh njang nor ziouc jiez gorn mborqv jaax nyei, mborqv jaax. Hàn Guoqv nyei baeng mborqv jaax hnoi zanc nor za'gengh longx, mv baac weic zuqc baqv bung ziouc dien nor mborqv jaax lungh muonz zanc gauh longx. Weic zuqc baqv bung nor zanc-zanc mborqv jaax liemh lungh muonz zanc. Weic zuqc mbuo nor mv bung nor zanc-zanc borngz jaax mborqv jaax yiem lungh hnoi. Weic hnangv naaic lungh muonz zanc, zanc-zanc nor bingx jienv zuov taux lungh njang. Weic zuqc naaiv deix mborqv jaax za'gengh nor gamh nziex haic, maaih mienh camv yaac daic. Weic zuqc nor yietc zungv mienh nor, buo buonc baeqv nyei mienh nor zuqc daic. Naaiv dauh domh baeng-bieiv taux nor zaah mangc, buatc naaiv deix baeng, mangc buatc ninh mbuo za'gengh lunx yaac nzueic gau. Weic zuqc mangc buatc naaiv deix gong nor ninh mbuo oix zuqc daic nor za'gengh haiz hnyouv mun. Mangc buatc naaiv deix baeng ninh mbuo nyei wuom-mueic liouc njiec, buatc taux ninh mbuo njang hnoi zuqc daic, jangx taux ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo nyei wuom-mueic liouc cuotv, mingh taux norm bung buatc taux, weic zuqc maaih dauh baeng nor bapc hmien njiec ndau mingh, ndau wuov ngamv gorngv, ngamv gorngv haaix nyungc, meih gorngv haaix nyungc, meih gorngv haaix nyungc, meih yie daux gaux taux Ziouv. Weic zuqc dauh ong nor hnamv maiv baeqc, cuotv nyungc daux gaux tov Ziouv, tov baeng-bieiv yie mbuo ngamv daux gaux tov Ziouv. O, daux gaux, daux gaux bun mv guanh baeng fai mv gaengh. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc yietc zungv nor daux gaux. Weic zuqc baeng-bieiv nor maiv diuh, maiv maaih ganh diuc jauv. Daux gaux caux Ziouv ziouc maaih za'eix. Weic zuqc naaiv dauh mienh nor hnyouv njien-youh. Weic zuqc naaiv dauh mienh nor maiv zeiz sienx Ziouv mienh, mv baac ninh muangx haiz Ziouv Yesu daaux nqaang daaih naaiv bung, meih sienx haaix nyungc? Yie sienx mienv. Fai meih sienx haaix nyungc? Sienx Ziouv fai sienx mienv? Mv gunv gorngv sienx haaix nyungc, meih mbuo oix zuqc daux gaux aqv. Weic zuqc dongh naaic muonz yietc zungv ninh mbuo daux gaux caux Ziouv. Weic zuqc taux lungh ndorm njang, ninh mbuo cuotv mingh mborqv jaax. Daauh nzunc ninh buatc taux yietc zungv baeng-bieiv bungx laangv nyei. Naaiv nor Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Weic zuqc norm ziangh hoc nor a'loz jangx taux. Weic zuqc norm baeng-bieiv, norm dorngx maiv maaih jiu-baang. Weic zuqc yiem naaic nor ninh buatc maaih jiu-baang nor ninh gengh oix. O, wuov nyungc mbuo zuqc ceix leiz-baaix dorngh dongh naaic. Dongh naaic, dongh baeng-bieiv nor caux jienv yie da'nyeic dauh baeng nor gorngv waac. Weic zuqc naaic dongh naaic ziangh hoc yie duqv mingh Việt Nam, weic zuqc maaih haaix dauh nor gorngv caux yie mingh taux gorngv, o, yie duqv fienx mingh taux, mingh Việt Nam. Dongh wuov norm ziangh hoc baeng-bieiv nor taux gorngv liuz nqa'haav nor yie gorngv yie mv duqv mingh, mv zuqc mingh Việt Nam. Nqa'haav yie zuqc cuotv mingh zoux baeng, mv zoux baeng liuz yie zunh kuv fienx. Yietc zungv mienh nor yiem naaic duqv Ziouv guangc liuz zuiz. Weic zuqc dongh naaic nor yie hnamv ih zanc yie nor maaih haaix nyungc maaih norm biangh yiem yie hnangv haaix nor, yie mv longc jienv. Ziouv Tin-Hungh mangc yie cingx daaih longc jienv. Maaih nyanc camv yaac maiv longc jienv. Mangc buatc taux Ziouv Tin-Hungh nor dorh mbuo hnangv haaix nor cingx daaih longc jienv. Mbuo nyei baengc yaac maiv benx haaix nyungc. Maaih nzunc yie nyei mba'nziu nor za'gengh maiv longx, taux 1999 yie nyei duqv yie daic. Weic zuqc nor yie haiz kouv nor taux nyei ga'sie mbuoqc. Weic zuqc nor yie caux Ziouv nor yie maiv maaih haaix nyungc. Weic zuqc caux Ziouv benx yietc. Yietc nyungc mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv yiem gu'nyuoz Ging-Sou. Weic zuqc mbuo zipv Ziouv Tin-Hungh nyei waac maiv zeiz nor ei mbuo, weic zuqc mbuo zipv Ziouv nyei hnyouv longc nzengc hnyouv. Weic zuqc mbuo zipv Ziouv nyei doz longc nzengc hnyouv. Yiem naaic daaih Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo yie nyei maengc. Weic zuqc yie zipv duqv Ziouv guangc zuiz weic Ziouv Yesu nyei nziaamv. 1962 yie zipv duqv Ziouv guangc zuiz. Dongh naaic yie yietc dauh mienh maiv maaih lamh hnamv. Weic zuqc yie nor mbuoqc horngh, yie buatc taux yie zipv duqv Ziouv guangc zuiz, Ziouv Tin-Hungh nor dorh yie. Yie se yietc dauh mienh maiv maaih haaix nyungc mengh yiem naaiv norm baamh gen. Weic zuqc yie nyei hnyouv zanc-zanc dongh hnyouv caux Ziouv. Yiem naaic daaih Ziouv Tin-Hungh nor dorh yie nyei maengc, yie nyei jauv. Jomc yaac maiv benx haaix nyungc, a'maangc yaac maiv benx haaix nyungc. Maiv gunv haaix nyungc yaac maiv benx haaix nyungc yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor koi jauv. A'hnoi baaux nzung nyei mienh, yietc norm bung hlo hnangv naaic, da'yietv nzangc, da'nyeic, da'faam nzangc, mienh buangv nzengc. Weic zuqc ndau wuov maaih mengh nyei mienh, ndau wuov violon fai piano, ninh mbuo nor daaih taux nor baaux nzung. Zien-zien nor baaux nzung nor za'gengh longx haic. Mbuo baaux nzung nyei mienh nor za'gengh longx. Ziangh hoc jiex nor yie laengz zingh haic Ziouv. Dongh naaic muonz yie daaux nzuonx taux biauv, yie nor yie za'gengh haih laengz zingh Ziouv. Weic zuqc mbuo juangc jienv baaux nzung nyei ziangh hoc lungh yaac maiv duih mbiungc. Yie buatc taux Ziouv Tin-Hungh zoux za'gengh hlo. Weic zuqc mbuo mangc buatc naaiv deix sic fai mbuo nyei m'zing nor hungx nzuonx Ziouv bung, weic zuqc mbuo koi wuic lungh gorngv oix duih mbiungc, mv baac Ziouv nor tiuv yienc maiv duih. Mv gunv gorngv lungh duih mbiungc, mv baac mbuo daux gaux, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun lungh dingh maiv duih mbiungc. Yietc zungv mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh ziouc ceix en bun hnangv naaic. Weic zuqc mbuo mangc, yietc zungv mbuo nyei m'zing mangc nor, mbuo ziouc kaux bangc baamh mienh. Weic zuqc mbuo mangc mbuo nyei, longc Ziouv nyei m'zing mangc dongh hnyouv mingh Ziouv tengx. Weic zuqc mbuo maiv dungx mangc mbuo nyei m'zing, weic zuqc mbuo maiv dungx kaux mbuo nyei m'zing. Se gorngv mbuo mangc buatc Ziouv nyei m'zing jiex Ging-Sou, weic zuqc mbuo ziouc hiuv duqv taux Ziouv nyei hnyouv yiem caux Ziouv. Weic zuqc yietc nyungc longc jienv, weic zuqc mbuo nyei m'zing maaih tiuv yienc. Ganh nyungc mbuo nyei m'zing nor buatc, ganh nyungc mbuo nor mbuo hnamv, ganh nyungc mbuo nor gorngv. Yietc nyungc longc jienv maiv zeiz ganh nyungc yiem naaic. Weic zuqc mbuo mingh caux Ziouv nyei doz, weic zuqc mbuo nitv fatv Ziouv nyei eix, weic zuqc mbuo nitv fatv Ziouv nyei jauv. Se gorngv mbuo benx yietc dauh mienh hnangv naaic, 10 fai 100, yietc zungv Ziouv Tin-Hungh ziouc ceix bun mbuo. A'hnoi muonz yie cingv dauh domh baeng-bieiv taux. Naaiv dauh mienh nor, dongh yie nyei dorn bieqc zoux baeng. Ninh se yietc dauh domh baeng-bieiv gunv yie nyei dorn. Weic zuqc yie nyei dorn yiem gu'nyuoz baeng, ninh se zoux sou-biuv bun domh baeng-bieiv. Weic zuqc yie nyei dorn mingh zoux baeng nor gorngv caux yie, gorngv mbuox yie gorngv, yie nor maiv zeiz zoux, weic zuqc Weic zuqc nor, domh baeng-bieiv heuc ndienx bun yiem Nosan. Maaih dauh sou-biuv, dauh ong nyei sou-biuv nor zoux ziangx cuotv mi'aqv. Weic zuqc domh baeng-bieiv qiemx zuqc dauh sou-biuv haih gorngv diex aeng. Weic zungv naaiv deix baeng maaih haaix dauh seix wuov dingx aeng hiuv nor daaih taux naaiv. Weic zuqc yie nyei dorn hoqc dingx aeng yiem Meiv Guoqv. Weic zuqc nor seix nor ninh duqv da'yietv nyungc zingh nyeic. Dongh naaic yie nyei dorn ziouc benx dongh baeng-bieiv nyei sou-biuv. Weic zuqc yie nyei dorn se zoux da'yietv liuz wuov dauh. Taux da'cietv hnoi ninh mbuo yietc zungv dingh gong, ninh mbuo mingh nziaauc, yie nyei dorn nor mv mingh. Weic zuqc maaih dauh domh baeng-bieiv nor daaih taux nor nanv jienv điện thoại. Weic zuqc gorngv waac caux dauh m'sieqv mienh yiem Nhật Bản longc dingx aengx gorngv. Weic zuqc dongh norm ziouc nor zuqc gorngv taux ninh mbuo zorqv duqv yiem naaic gu'nyuoz ciangv nor gorngv haaix dauh gorngv waac caux Hàn Quốc dauh, Nhật Bản wuov dauh sieqv nor longc dingx aengx gorngv. Yietc zungv sou-biuv nor, weic zuqc yiem norm bungx nor yie nyei dorn kungx haih hiuv dingx aengx hnangv. Weic zuqc ninh mbuo gorngv Yong Gukv nor zoux. Weic zuqc nqa'haav ninh mbuo heuc Yong Gukv. Weic haaix diuc meih nor heuc ndiev? Weic zuqc yie mv hiuv. Weic haaix diuc gorx meih nor gorngv-baeqc hnangv naaic? Oix zuqc fungx mingh taux Yorng Zaang. Yie nyei dorn mingh taux Yorng Zaang. Dongh naaic hnoi naaic muonz naaic dauh ziangh muonz nyei daux gaux caux Ziouv dongh nqa'haav ndorm. Weic zuqc nor, nyiex jienv mbuoqc mingh taux loz-biauv dongh norm ziouc baeng-bieiv nor gorngv caux dauh domh baeng-bieiv. Weic zuqc ninh gorngv, yietc nyungc nor mbuox taux hnangv naaic, dongh naaic. Weic zuqc domh baeng-bieiv nor muangx haiz. Weic zuqc nor, domh baeng-bieiv nor naaic gaax, Yong Gukv, meih za'gengh heuc điện thoại zeiz nyei fai? Gorngv meih sienx Ziouv zeiz nyei fai? Zeiz. Wuov nyungc meih laengz Ziouv nyei mbuox daaih laengz waac gorngv meih maiv zoux zeiz nyei fai? Wuov nyungc yie nor laengz. Meih nyei gorx, meih nyei die zoux fin-saeng zeiz nyei fai? Weic zuqc nor meih heuc meih nyei, longc meih nyei die nyei mbuox daaih laengz gorngv meih mv heuc điện thoại mingh zeiz, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh mbuo yietc zungv lorz sou-biuv nor taux, meih mbuo mangc buatc Yong Gukv nor heuc điện thoại nyei fai? Maiv buatc, maiv buatc. Weic haaix diuc meih mbuo gorngv Yong Gukv zoux? Weic zuqc nor Yong Gukv haih gorngv dingx aengx. Weic zuqc nqa'haav ninh mbuo gorngv mbuox taux gunv baeng-bieiv wuov deix, ninh mbuo gorngv Yong Gukv nor maiv heuc điện. Maiv, maiv. Zien-zien nor zeiz. Maiv buatc haaix dauh mangc duqv buatc. O, hnangv naaic. Weic haaix diuc nor wuov longc dingx aengx gorngv? Maiv buatc haaix dauh, maiv maaih haaix dauh buatc. Meih gorngv meih buatc nyei fai? Weic haaix diuc nor gorngv Yong Gukv zoux? Weic zuqc nor ninh mbuo nor longc dingx aengx nyei waac gorngv hnangv naaic. Weic zuqc maiv dungx la'guaih gorngv, maiv maaih zorng-zengx. Dongh naaic hnoi, baeng-bieiv caux Yong Gukv nor nitv faatv doic. Dongh naaic hnoi zoux cuotv baeng. Dongh naaic hnoi yie mbuo nor juangc jienv koi wuic yiem naaic norm ciangv. Dongh naaic hnoi nor yie bieqc. Naaiv daauh nzunc yie duqv zueiz caux domh baeng-bieiv gorngv waac. Dongh naaic se gorngv ninh mbuo mbuox nor mv haih maaih za'eix, weic zuqc yie nyei dorn daux gaux yietc muonz, Ziouv nor muangx haiz yie nyei dorn daux gaux waac. Dongh hnoi za'gengh nor, Ziouv Tin-Hungh zoux ziangx. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh nor zoux maiv gunv haaix nyungc, haaix nyungc aqc kouv Ziouv Tin-Hungh tengx, weic zuqc mbuo nor zoux Ziouv Tin-Hungh a'hneiv. Gorx-youz dorh muoc mbuo maiv dungx nzauh. Weic zuqc mbuo maaih ziangh liuc leiz za'eix koi lungh ndiev wuic lauh aqv. Weic zuqc corona maiv dangv nor, mbuo oix zuqc zoux hnangv haaix nor? Se gorngv Ziouv Tin-Hungh a'hneiv mbuo koi wuic, maiv nyungc haaix nyungc za'eix Ziouv Tin-Hungh oix bungx cuotv. Yietc zungv domh baeng-bieiv, domh fin-saeng daaih taux juangc jienv koi wuic. Wuov deix kuv kaeqv ninh mbuo daaih taux, ninh mbuo nor a'hneiv laengz zingh Ziouv. Zien-zien mbuo nor za'gengh a'hneiv. Ziouv Tin-Hungh a'hneiv jiex nor haaix nyungc nor aqv? Weic zuqc mbuo zipv duqv Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh nor ndongc haaix a'hneiv. Mbuo juangc jienv zoux naaiv deix gong hnangv naaiv. Naaiv deix mienh daaih taux caux mbuo yiem, ninh mbuo daaux nzuonx, weic zuqc ninh mbuo juangc jienv mbuo zoux nyei gong, weic zuqc bun lungh ndiev maaih buangv kuv fienx yietc zungv hnangv naaic. Weic zuqc yie mangc buatc za'gengh maiv maaih qaqv, maiv maaih za'eix. Ndaangc wuov maiv deix sic taux, yie zanc-zanc hnamv gorngv, aa, mv duqv. Ih zanc maiv gunv haaix nyungc sic daaih taux, se gorngv Ziouv a'hneiv, naaiv deix sic ziouc duqv. Naaiv se za'eix mbuo nyei zaux caux jiez gorn. Naaiv nzunc koi wuic mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc zinh nyaanh, maaih ziex nyungc aqc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nor dorh mbuo yietc zaux yietc zaux mingh. Mbuo mangc buatc taux mbuo zoux gong maiv zeiz hungh haic. Mbuo zoux nor se zien duqv njien-youh orn-lorqc. Mbuo koi wuic dingh nor daaux nzuonx, weic zuqc nor zueiz jienv cie, yie nyei dorn nyei cie nor, yie nor a'hneiv njien-youh. Ih ndorm njang yie caux jienv yietc zungv gorx-youz dorc muoc juangc jienv koi wuic nor, yie a'hneiv. Yiem yietc zungv gorx-youz mbuo nyei hnyouv buangv nzengc njien-youh. Ih zanc mbuo nor kungx longc mbuo nyei m'zing mangc buonc nyei sic. Se gorngv mbuo guangc mbuo nyei m'zing, se gorngv ei zorqv Ziouv nyei m'zing mangc an bieqc nor, mbuo mangc buatc Ziouv nyei jauv. Weic zuqc siex faix zorqv mingh yiem Naa^man nyei biauv. Se gorngv mangc yiem beih zaangc, yietc dauh m'sieqv mienh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, yiem Saa^maa^li, zuqc zorqv maaic mingh taux, weic zuqc tengx Naa^man nyei auv hnyouv gu'nyuoz nor kouv duqv ndongc haaix, nyiemv duqv ndongc haaix camv. Haaix hnoi yaac oix nzuonx biauv, zanc-zanc nyiemv, weic zuqc mbuo haaix zanc cingx daaih duqv nzuonx biauv, hiuv duqv mbuo nyei die, mbuo nyei a'nziaauc doic, hiuv duqv hiuv mbuo nyei fai jangx biauv juang gorx-youz. Weic haaix diuc mbuo zuqc zorqv yiem naaiv? 10 fai 100 nor kungx ninh mbuo maaih la'ngopv Ziouv, mv baac maaih hnoi Ziouv Tin-Hungh nor bun siex faix maaih norm siang-hnyouv, weic zuqc hiuv duqv domh baeng-bieiv Naa^man butv gomh huv baengc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor bun wuov dauh sieqv dorn, siex faix maaih norm hnyouv naaiv nor. Se gorngv naaiv dauh mv nyungc baengc naaiv mingh taux Saa^maa^li nor, zuqc duqv zorc longx aqv. Zien hnangv naaic, weic zuqc mbuo zuqc zorqv daaih taux naaiv, weic zuqc bun domh baeng-bieiv Naa^man haih longx, weic zuqc mbuo zuqc gorngv mbuox domh baeng-bieiv oix zuqc mingh taux Saa^maa^li buangh Tin-Hungh douc waac mienh cingx daaih duqv longx. Se gorngv mingh taux naaic duqv zorc longx, daaux nzuonx nor, norm biauv ziouc maaih njien-youh ndongc haaix. Weic zuqc naaiv deix mienh yiem norm biauv gu'nyuoz nor njien-youh duqv ndongc haaix. Weic zuqc maaih norm hnamv nor hnangv naaic nor bieqc. Zien nor, Ziouv Tin-Hungh nor oix dorh mbuo daaih taux naaiv zoux naaiv deix gong, weic zuqc mbuo nor la'ngopv caux Ziouv. Se gorngv maiv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, weic zuqc maaih norm hnyouv nor ngopv Ziouv. Se gorngv hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv, hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, maiv maaih haaix nyungc gong mv baac mbuo nor laengz zingh Ziouv. Yie zipv duqv njoux 1962. Yie zanc-zanc nor gorngv naaiv deix, yie cuotv seix 1944, dongh naaic mbuo nor zuqc Hanc, Nyetc Mbatc nor gunv Hanc Guoqv. Weic zuqc yietc hnyangx jiex mingh nor, yie duqv yungz cuotv nor, Hanc Guoqv nor duqv bungx nqoi. Weic zuqc yie nor bueix jienv nor, sung jienv zaux, sung jienv buoz hungh faaux lungh mv baac guoqv zaangc nor duqv bungx nqoi. Taux 19 hnyangx, weic zuqc yie buatc taux nyungc-nyungc nor aqc. 15 hnyangx yie nor zoux zaqc, weic zuqc yie hnyouv sie daaih. nimc ninh mbuo nyei mbiauh daaih biuv daaih nyanc. Yiem Hàn Guoqv nor, maaih camv dauh mienh ngorc daic. Ninh mbuo nor ngorc maiv zuqc daic, mv baac ngorc daaih weic zuqc norm orv sin nor wuov mau njiec daaih, mv haih nor hingh duqv jiex baengc. Weic zuqc maaih deix baengc daic weic baengc, weic zuqc hungh hec nyei baengc yaac zuqc daic. Juangv nyei ziangh hoc ninh mbuo nor yaac zuqc ngorc daic. Dongh norm ziangh hoc nor gengh maiv maaih lamh hnamv, weic zuqc norm ziangh hoc nor kungx hnamv cuotv nor zoux zaqc. Weic zuqc yie aah loc mingh zoux zaqc nimc daaux. Weic zuqc yie aah loc dapv jienv zung nzuqc dorn faix nyei yiem lui-mbuoqc. Weic zuqc mangc buatc ninh mbuo nyei hun naaic maaih latc latc jienv, weic zuqc diuh ndiangx maaih ndimv camv. Weic zuqc yie zorqv zung nzuqc dorn nor cuotv daaih, weic zuqc nor jamv naaiv deix ndiangx, weic zuqc nor ndau wuov baeng yietc nyungc yietc nyungc, weic zuqc nor zorqv cuotv daaih nor nyanc nor ndau wuov mingh, weic zuqc cuotv mingh nor liuz aengx guon jienv gaengh. Weic zuqc yie mbuo nor zoux zaqc hnangv naaic. Mv baac maaih hnoi yie nor la'kuqv dongh wuov norm gaengh dongh wuov yie cuotv, dongh hnoi nor yie mv guon nor kaiv diemv zuqc zorqv. Dongh norm ziangh hoc yie maiv maaih yietc lamh hnamv, weic zuqc yie maiv maaih gong zoux, yie yaac maiv haih lorz duqv 10,000, weic zuqc yie mbuo biauv yaac jomc gau. Dongh deix ziangh hoc, mv deix sic zoux zaqc nyei zuiz buangv nzengc yie nyei hnyouv. 10 hlaax saeng-cietv yie doqc Ging-Sou, yie doqc Ging-Sou, yie buatc taux zien sic yiem naaic gu'nyuoz Ziouv Yesu nyei nziaamv liouc cuotv weic nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Dongh naaic nor yie doqc Ging-Sou, yie sienx dongh naaiv nyungc Ging-Sou bieqc taux yie nyei hnyouv weic zuqc yie maaih lamh hnamv. Yie jiez gorn zoux zingh ginx bun ganh dauh, weic zuqc zoux zingh ginx bun jiu-baang. Yiem jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang mienh gox ninh mbuo yaac zuiz-mienh. Weic zuqc nor yie gorngv yie maiv maaih zuiz, weic zuqc ninh mbuo buatc nor yie mbuoqc horngh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor maiv dingh zoux ninh nyei gong. 1968, yie mingh taux Kim Zan. Weic zuqc yiem nyei hnyouv nor, yie oix yungz wuov deix zunh kuv fienx mienh. 1971 yie nor dorng jaa. 1772 yie duqv dauh sieqv. Taux 74 yie duqv dauh dorn za'gengh nzueic. Taux 1976, weic zuqc yie mbuo nor yungz cuotv Ging-Sou horqc. Naaiv nzunc yie mbuo nor maaih wuov horqc 83 wuov horqc, weic zuqc yietc zungv lungh ndiev yiem norm horqc cuotv lungh ndiev zunh kuv fienx. Yie se yietc dauh mienh zoux maiv zuqv haaix nyungc, mv baac yie mangc buatc taux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh, maiv maaih yietc nyungc nor ndau wuov guai fai cong-mengh fai ndau wuov doqc camv waac yaac maiv zeiz nor ndau wuov longc qaqv, weic zuqc yie buatc taux Ziouv Tin-Hungh longc yie. Ziouv Tin-Hungh zoux ziangx nzengc bun yie. Zien-zien nor mbuoqc horngh. Zien-zien nor mbuoqc horngh. Yie oix doqc Ging-Sou. Ih hnoi yiem Ging-Sou mbuo doqc maaih diuh gouv nor hnangv naaiv. Gong-Zoh mbuo zunh kuv fienx. Ninh mbuo zorqv gong-zoh mbuo wuonx jienv, mv baac Ziouv bungx ninh mbuo yiem lungh muonz zanc. Zien-zien nor mbuoqc horngh. Weic zuqc yie buangh zuqc naaiv deix sic nor camv. Weic zuqc yie ziangh yiem kuv fienx gu'nyuoz nanv Ziouv nyei hnyouv ziangh. Maaih yietc nyungc mbuoqc horngh, weic zuqc wuonx jienv loh gu'nyuoz, mv baac Ziouv nor yaac zoux gong bun mbuo maiv haih ndau wuov hingh jiex loh biauv, mv baac zien Maiv maaih haaix dauh nor hingh jiex Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor maiv maaih win-wangv. Weic zuqc mbuo oix ceix leiz-baaix dorngh yiem Seoul, ndau za'gengh nor jaaix. Gorx-youz dorc muoc mbuo hiuv duqv Gangnam, Seoul, meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Yietc nyungc longx, weic zuqc mbuo ceix leiz-baaix dorngh faaux, weic zuqc jauv hlo jiex jienv ga'hlen. Weic zuqc yiem Busan mingh taux Seoul nor, ninh mbuo dingh. Weic zuqc bieqc nor mangc duqv buatc taux mbuo jiu-baang. Weic zuqc mangc duqv buatc mbuo nyei leiz-baaix dorngh yiem mbuo nyei m'zing. Weic zuqc i norm mbaengx mbuo yaac mangc buatc taux mbuo jiu-baang. Mv gunv gorngv mbuo maiv zunc kuv fienx, Ziouv zunc kuv fienx, weic zuqc maaih jiu-baang nyei wuov kuaaiv mbienc, weic zuqc mbuo mangc nor jiex, weic zuqc nor ndau za'gengh jaaix. Weic zuqc nor yie mv haih sienx duqv gorngv mbuo maaiz duqv. Weic zuqc yie njiec Naamh Bung 2 kilo jauv, weic zuqc yie hnamv gorngv oix njiec wuov mingh maaiz ndau ceix. Weic zuqc nor yie mbuo cuotv za'eix hnangv naaic, mv baac mv biauv mienh. Weic zuqc nor duqv leiz ceix naaiv norm biauv. Mv baac oix zuqc nor wietv ndau njiec mingh ceix i kang yiem ga'ndiev ndau-ndiev. Oix zuqc wietv ndau njiec. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc, weic zuqc yiem ga'ndiev ndau-ndiev, weic zuqc yie mangc, weic zuqc maaih kuaaiv daaih tengx ndau naaic, weic zuqc copv njiec, weic zuqc nor ninh mv haih dingc. Weic zuqc nor naaiv deix ndau nor nengx taux wuov bung maaih wuov huov mbuo mv haih zoux duqv. Weic zuqc nor mv haih zoux duqv. Weic zuqc se gorngv funx nor za'gengh zuqc nyanc camv, biauv-ziouv nor mv haih zoux duqv. Weic zuqc nor norm biauv nor maaih 42 dauh wuov qiemx zaeqv mienh. Weic zuqc yie mbuo nor oix maaiz ndunh ndau. Weic zuqc ndau nor dingc duqv ziangx. 42 dauh qiemx zaeqv nyei mienh wuov, yie heuc ninh mbuo daaih taux gorngv yie mbuo oix maaiz ndunh ndau. Yie mbuo nor oix bun mbuo naaiv nyanc nor maaiz. Se gorngv meih mbuo bun leiz, meih mbuo nor oix zuqc waac mbuox njiec bun yie mbuo maaiz duqv ndau, bun yie mbuo nor bun nyanc. Weic zuqc yie mbuo mv bun biauv-ziouv, yie mbuo bun meih mbuo jiex meih mbuo nyei nza'hmien. Wuov deix mienh nor, mangc nor, hnangv gorngv mv haih duqv nyanc, mv baac ih zanc nor maaih mienh bun nyanc, weic zuqc mbuo nor maaiz naaiv ndunh ndau nor zanc. Weic zuqc nor yie mbuo aengx wietv ndau njiec taux da'faam. Weic zuqc yie mbuo nor wietv njiec taux da'faam kang. Weic zuqc nor wuov jaaix ndongc aengx maaiz ndunh ndau. Weic zuqc nor yie mbuo heuc naaiv deix gorx-youz nor taux. Weic zuqc nor yie mbuo daaih taux funx yiem ga'ndiev ndau-ndiev da'yietv da'nyeic kang. Wuov nyungc longc jienv. Weic zuqc mbuo ceix yiem naaiv maiv gaengh maaih yietc norm biauv yiem mbuo ga'hlen. Weic zuqc gorngv taux sou nor, wuov mv haih duqv leiz ceix biauv yiem naaiv. Weic zuqc yiem leiz gu'nyuoz, gorngv mbuo ceix biauv yiem ga'ndiev ndau-ndiev nor duqv, ceix yiem ndau-ndiev 100 dongh nor yaac duqv, weic zuqc nor ba'laqc qiemx nyaanh, weic zuqc zoux duqv ndongc naaic hnangv. Weic zuqc njiec ga'ndiev ndau-ndiev nor mv haih muangx haaix cie fai juangv nyei ziangh hoc nor haaix jorm. Weic zuqc yiem naaic nor, ndau wuov oix zuqc maaih tauv nziaaux nor zuqc longx. Da'nyeic nzangc nor, ndau wuov mv benx nyungc. Weic zuqc nor, Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo za'gengh mbuoqc horngh maaih camv nyungc. Zien-zien nor, yie mv haih gorngv duqv nzengc taux laengz zingh Ziouv nyei waac. Weic zuqc yie nor zoux nyei gong, weic zuqc zien-zien naaiv se Ziouv nyei gong. Se gorngv gorx-youz dorc muoc mbuo zoux nyei gong, zien-zien Ziouv nyei gong nor, maiv maaih haaix nyungc naaic gamh nziex. 10 caux 10, 100 100, yietc zungv nor Ziouv Tin-Hungh nor oix zuqc zoux. Yie se yietc dauh mienh, Ziouv Tin-Hungh nor giuv kuv fienx bun yie. Mbuo oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc Ziouv nor mv bun mbuo nyanc duqv nyanc. Weic zuqc Ziouv nor guangc bun mbuo ngorc fai? Ziouv bun mbuo nyanc, Ziouv bun mbuo hei, bun mbuo lui. Ziouv yaac bun mbuo maaih qaqv weic zuqc mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yietc nyungc longc jienv weic zuqc mbuo zunh kuv fienx. Ih hnoi maaih mienh camv nor jiu-baang ninh mbuo loc gorngv ninh mbuo naaiv se zuiz-mienh. Zien-zien nor yie mv haih hiuv duqv Ging-Sou nor gorngv haaix nyungc, weic zuqc mouz dauh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Yesu Giduc zuqc mienh nzuonx ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Weic zuqc dongh wuov buonv Ging-Sou juangc jienv. Mv gunv gorngv yie mangc, yie nor hnangv baamz zuiz, mv baac weic zuqc Ziouv Yesu nor njoux yie weic Ziouv nyei en. Weic zuqc Ziouv nor gorngv caux yie, yie nor duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc mv gunv gorngv haaix dauh gorngv haaix nyungc baac, mv gunv gorngv hnangv haaix yie yaac duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih hnoi yietc zungv Hàn Guoqv nyei jiu-baang ninh mbuo gorngv ninh mbuo nor zuiz-mienh. Zien-zien nor za'gengh kuh jatv. Se gorngv mbuo zuiz-mienh, wuov nzunc hnoi Ziouv Yesu daic nor maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Zien-zien nor wuov korv-lienh. Yie nor maiv maaih haaix nyungc guai. Yie yaac maiv maaih zeiz guai nyei mienh. Yie yaac maiv zeiz maaih camv nyungc. Yietc nyungc yie hiuv duqv longx. Ziouv Yesu aac, yie nor maaih zuiz camv. Mv baac Ziouv Yesu ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax liouc Ziouv nyei nziaamv cuotv guangc liuz nyei zuiz. Ziouv nzaaux nzengc yie nyei zuiz mi'aqv. Ging-Sou 66 buonv mangc haaix norm dorngx yaac gorngv taux mingh deix jauv. Ziouv, Ziouv aac, Ziouv gorngv caux yie se caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie se caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh mbuo mbuoqc horngh, O gorx aac, meih mv baamz zuiz, maiv baamz zuiz fai? O, yie nor baamz zuiz. Weic wuov nyungc nor meih gorngv nor mbuo zuiz-mienh nor zeiz, zeiz nyei. Mv baac Ziouv nor gorngv yie caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh haaix zanc nor gorngv hnangv naaic? Weic zuqc Ging-Sou nor gorngv hnangv naaic. Gorngv meih maiv doqc Ging-Sou fai? Doqc Ging-Sou mangc gaax. Mbuo mangc doqc Ging-Sou se hiuv zien fai? Yie nor maiv haih gorngv yie ganh nzuih, weic zuqc nor yie koi Ging-Sou cuotv. Weic zuqc mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv, haaix nyungc Ziouv nor oix gorngv weic naaiv deix sic hnangv naaic. Daaih taux ih zanc yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh camv zipv duqv Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Yie se yietc dauh mienh wuov zoux naaiv deix gong. Mbuo nyei zuiz duqv hnangv nor nzaaux. Ziouv Tin-Hungh nor longc, yiem loz-ngaengc waac, weic zuqc yiem Ging-Sou nor gorngv taux mbuo yietc zungv. Ging-Sou nor gorngv mengh hnangv naaic. Yietc nyungc nor mbuoqc horngh yiem naaiv, weic zuqc doqc Ging-Sou fih hnangv, weic zuqc yie mangc buatc nor yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mangc ninh mbuo mangc nor ninh mbuo buatc nor ninh mbuo zuiz-mienh. Naaiv yietc nyungc nor maiv haih tiuv yienc, weic zuqc ninh mbuo nor gorngv ninh mbuo zuiz-mienh nor yie mv haih zoux haaix nyungc. Yietc nyungc longc jienv, weic zuqc maiv zeiz yie gorngv, Ziouv gorngv yie caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo bangc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Yesu Giduc zuoqc mienh nzuonx ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Yie duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Gorx, meih mv baamz zuiz fai? Zeiz nyei, weic zuqc yie baamz zuiz. Wuov nyungc nor zuiz-mienh. Wuov nzunc hnoi meih caux nyungc nor gorngv meih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov nzunc yie mv hiuv. Weic zuqc Ziouv gorngv yie caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv gorngv yie caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, yie ziouc mv muangx haaix dauh nyei waac, yie kungx oix muangx Ziouv nyei waac hnangv. O, naaiv mangc gaax naaiv, weic zuqc mangc mbuo nyei Ging-Sou, weic zuqc mangc gaax buonv Ging, o, yiem Ging-Sou nor yaac maaih fiev jienv hnangv naaic. Weic zuqc nor nqorngv nor huaang, nqa'haav ziex hnoi zipv duqv Ziouv guangc liuz zuiz. Weic zuqc gorngv hnyouv njien-youh zipv duqv Ziouv guangc zuiz. Yietc zungv mienh yiem naaiv nyei mienh nor duqv Ziouv guangc zuiz. Maaih mienh camv wuov duqv Ziouv guangc zuiz, wuov leih ndutv zuiz. Ziouv Yesu bieqc taux norm dorngx hnyouv nor ziangh, weic zuqc kungx maaih tiuv yienc hnangv. Kungx maaih tiuv yienc. 이 놀라운 복음을 전하는 사람. Mbuo yietc zungv mienh se zunh Ziouv nyei kuv fienx za'gengh mbuoqc horngh, weic zuqc yie zoux naaiv deix gong, weic zuqc yie buangh camv dauh mienh nor giuv doix-dekc, maiv maaih yietc dauh nor yie zuqc suei. Ziouv caux yie yiem. Maiv zeiz yie gorngv yie nor caux Tin-Hungh horpc, mv baac Ziouv gorngv yie caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, yie kungx zipv naaiv nyungc hnangv. Gorx-youz dorh meih mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zuqc zipv Ziouv nyei doz. Ziouv gorngv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov nyungc mbuo nor zoux fai mv zoux? Gorx-youz dorh meih mbuo hiuv fai? Maiv hiuv fai? Gorx-youz dorh meih mbuo gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv zeiz. Weic yietc zungv mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Yesu Giduc zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Ziouv gorngv yie caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Gorx, meih gorngv taux meih nor zuiz-mienh, wuov nzunc hnoi meih gunv zipv yie nor, yie caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Zien-zien naaiv yietc nyungc nor wuov za'gengh mbuoqc horngh, weic zuqc nor yie sienx bieqc zien leiz. Ziouv nyei Singx Lingh caux yie nyei hnyouv benx yietc. Aamen. Yiem naaic daaih, Ziouv Tin-Hungh jiez gorn koi nyei m'zing, bun koi nyei m'normh bun yie, weic zuqc yie doqc Ging-Sou yie buatc taux ganh nyungc. Zien-zien nor laengz zingh haic Ziouv. Maiv maaih lauh ndaangc wuov yie mingh bieqc norm leiz-baaix dorngh jiex ceix ziangx nor yie mbuo bieqc siang-biauv, weic zuqc nor juangc jienv bieqc siang-biauv baac yie mbuo juangc jienv nyanc hnaangx. Yie mingh taux An Ndong jiu-baang juangc jienv buoqc zaangc lungh muonz zanc. Yiem naaic mingh taux leiz-baaix, yiem naaic mingh taux Se^un jiu-baang, weic zuqc nor yie faaux cie caux jienv wuov horqc saeng mingh taux naaic. Weic zuqc mingh taux An Ndong bieqc taux nyuoz hnyouv, bieqc ndo nyei, weic zuqc yiem naaic maaih dauh sieqv mienh ziangx naaic. Weic zuqc naaiv dauh sieqv mienh nor oix mbong. Weic zuqc yiem naaic gu'nyuoz nor duqv buangh nqox, liuz i dauh nor fih hnangv nor hnamv oix ndo wuov ga'zorng. Ninh mbuo yiem naaic nor zuangx biouv-daaux. Maaih hnoi wuov dauh dorc muoc zipv duqv Ziouv guangc liuz ninh nyei zuiz, weic zuqc wuov dauh dorc muoc nyei hnyouv nor njien-youh norm-norm leiz-baaix mingh An Ndong jiu-baang. Ninh nyei nqox za'gengh nzorng haic. Maaih hnoi yiem norm bung, yiem ninh nyei biauv, ndo wuov norm buoqc zaangc, ndo wuov gapv zunv buoqc zaangc yiem naaic, weic zuqc ninh nyei nqox nor ndaamv wuom-mbueix pietv bieqc naaiv deix gorx-youz dorc muoc yiem norm bung. Wuov dauh mienh ndo wuov za'gengh nor giuv duqv doqc cong-mengh, weic zuqc maaih hnoi ninh nyei nqox miuv cie mingh nor ndo wuov norm cie nor nquangx nquangx caux jienv norm cie njiec. Zien-zien naaiv dauh mienh nyei orqv sin za'gengh nor hnangv saeng-kuv hnangv. Weic zuqc nor yiem hnoi mingh taux An Ndong, dauh dorc muoc nor jiez sin nziouv nyei zoux mbenc ziangx nyanc hopv, weic zuqc gorngv caux ninh nyei nqox, Ih hnoi yie mingh taux ndo wuov bieqc siang-biauv yiem jiu-baang, fin-saeng Baav Su nor daaih taux norm dorngx. Se gorngv duqv nor, oix zuqc buangh fin-saeng Baav, weic zuqc oix zipv fin-saeng daaih taux, fin-saeng Baav taux biauv, weic zuqc lungh ndorm nziouv nzaaux sin bun ninh nyei nqox bueix jienv naaic, weic zuqc ninh nyei nqox mv haih dongz duqv taux koi bieqc siang-biauv duqv liuz nor. Weic zuqc wuov dauh dorc muoc nor gorngv caux fin-saeng yiem An Ndong, weic zuqc ninh mbuo nor gorngv caux daaih caux yie, yie mingh taux norm dorngx, mingh taux dauh gorx-youz, dauh dorc muoc nor mangc daaih, mangc daaih za'gengh korv-lienh mv haih dongz, weic zuqc yie zunh kuv fienx bun dauh dorc muoc nyei nqox, weic zuqc dauh dorc muoc nyei nqox nor zipv duqv Ziouv guangc ninh nyei zuiz, yiem naaic duqv tiuv yienh. Mv gunv gorngv ninh nyei orqv sin nor longx nzengc, mv baac naaiv dauh gorx-youz nor ninh haih zueiz jienv cie, cie ping mingh zoux gong yiem gu'nyuoz dongh wuov ninh nyei hun. Zien-zien nor dongh wuov norm fangx yie mingh taux mangc ninh mbuo biauv nyuoz. Maiv lauh nor yie nor mingh taux naaic ndau wuov mangc nzunc. Dongh naaic hnoi yie gorngv waac caux yie nyei sieqv, weic zuqc norm horqc dorngh yiem Meiv Guoqv ga'ndiev setv, weic zuqc naaiv dauh, weic zuqc nor gorngv haiz yie nyei sieqv nyei qiex nor gorngv, O, oix zuqc daaih taux An Ndong yietc nzunc, weic zuqc mv dauh gorx-youz nor hnyouv njien-youh, weic zuqc norm ziangh hoc nor baaux nzung mienh baaux nzung i diuh, weic zuqc daaih taux ih zanc nor ninh mbuo yaac mv gaengh taux An Ndong yietc nzunc, weic zuqc nor mv dauh gorx-youz tiuv yienc nor camv, mv gunv gorngv nor sin nor mv haih gaengh haih longx, mv baac nor ga'henv daaih aqv. Maiv lauh ndaangc, maaih hnoi Fiji nyei wuov đại sứ liuz oix zuqc gorngv mbuox yie oix mingh taux Hàn Quốc haaix norm dorngx, weic zuqc nor yie oix mingh taux norm dorngx hun, gorx-youz nyei hun nor yiem biouv-daaux. Nqa'haav nor yie mbuo nor mingh, weic zuqc nor mingh taux naaic buatc mv dauh dorh mueic nyei nqox nyei, ndau wuov gauh henv ih zanc nor longx daaih aqv. Mbuox taux Ziouv Tin-Hungh zoux gong nor za'gengh mbuoqc horngh. Ziouv Tin-Hungh oix yietc zungv mbuo nyei baengc, mbuo nyei zuiz yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor duqv nzaaux nzengc. Gong-zoh zuqc zorqv wuonx jienv loh, mv baac Ziouv daaih taux njoux ninh mbuo cuotv. Yietc zungv gong-zoh yiem naaiv ninh mbuo nor zuqc wuonx jienv loh. Ziouv Tin-Hungh nor daaih taux nor njoux ninh mbuo cuotv, weic zuqc njoux ninh mbuo cuotv leih ndutv zuiz, leih ndutv ninh mbuo maiv zuqc nzauh, leih ndutv baengc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong, weic zuqc mbuo nor kungx ceng Ziouv. Ziouv Tin-Hungh nor hiuv duqv ndaangc. Mbuo nor oix zuqc ceng Ziouv. Ziouv aac, fin-saeng baauv sou yiem naaiv, yie nyei buoz longx. Ziouv aac, mangc gaax yie nyei buoz, weic zuqc nor bueix m'njormh nyei daaih nor longx, weic zuqc Ziouv nor tengx. Weic zuqc nor mbuo mangc buatc naaiv deix gong yiem Ging-Sou yaac maaih, maaih mienh camv butv baengc, ndau wuov duqv tiuv yienh, buangh zuqc Ziouv Yesu, duqv Ziouv Yesu guangc liuz ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo hnamv nor, zien-zien nor laengz zingh Ziouv. Gorx-youz dorh muoc, mbuo zuqc zipv Ziouv nyei doz longc nzengc hnyouv. Weic zuqc Ziouv nyei doz se Ziouv nyei hnyouv, weic zuqc mbuo zipv bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Yie se kungx mangc beih zaangc nyei mienh, mv baac yie buatc taux Ziouv Tin-Hungh mangc buatc taux yie nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh nor dorh yie. Hnyangx-hnyangx maaih mienh camv duqv Ziouv guangc zuiz. Zien-zien nor naaiv yaac yietc nyungc mbuoqc horngh, weic zuqc juangc jienv yiem nduqc norm dorngx. Se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo maiv hingh jiex zuiz, maiv hingh jiex baengc, maiv hingh jiex zuqc seix hnyouv nyei sic, se gorngv mbuo bieqc taux Ziouv Yesu nyei hnyouv ziangh, yiem Ziouv Yesu nyei hnyouv wuov nyungc nor za'gengh nor duqv fuqv, weic zuqc ziangh nyei maengc nor za'gengh maaih njang-laangc. Tov laengz zingh.